Pila na, go! Oops. Bless. Bless daw, bless. Ayun. Yun. Wala si ano eh. Oh. Bless. Bless, Didi. Ay, isipan mo. Hindi pa natawas ko. Bless po, bless. Bless po. Ay, ayaw mag-bless. Oh, yun daw. Natawas ko. Bless na. Bless, Ria po. Sabi niya 100 lang. 100 lang. Uy. Ayaw niya, wag na lang. Hello? Hello, wala na. Ayaw niya. Yan. Si Eka. Para alis na dyan. Yung nabigyan, alis na. Kakail. Iniwan. Iniwan na si Sia. Mamar. Yan. Oh. Dali, alipot. Ikaw. Paiyak ka pa. Bless. Ito pa ang dadalhin mo yan ah. Di pa. Bless ka. Namamas ko kami. Kay si Ani. Yo, ayan na yung. Patawag ka nila. Nasaan si Yani? Ano si Kuya Halika, Ben? sino pa? Yan. Bless ka daw muna. Bless po. Bless. Uy. Kalinga. Ako din, tita. Kasama pa to? Oo, kasama daw. Oh. Bata din ako, tita eh. Yung height? Oh, yan. Anong sabihin nyo? Asa na si Sia? Thank you po. Kanta nyo. Ting. Santa Claus, Santa Claus. May Facebook.